Kestion di Le Mauricien, eski finn kone kouma sa madam ki finn teste pozitif samdi la finn atrap viris la? Eski sa pa demontre ki kapav ena ankor bann ka izole inpe partou dan Moris? Alor, li bon isi, mo dir enn ti detay lor kouma madam la finn atrap viris la. Alor, seki nou finn kone, kan nou finn teste, kan madam ti al dan enn flu clinic dan lopital, inn teste li pozitif, se le contact tracing inn fer so travay, inn apros lafami pou demande kot madam la ti ale. Ladan nou trouve ki li ti al dan enn sipermarse, epi li ti al kot enn fami, li finn al inpe bann diferan lespas. Li tre difisil pou dir kouma li finn atrap sa, me nou kapav dir li kapav finn gagn sa ninport kot sa. Alor, pli inportan dan tousala, se ki nou respekte le konfinnman. Parski si ou finn konfinn ou, si ou finn gard social distancing, si ou pe pran tou bann mezir seki lotorite finn dir, se toutafe normal, ou pa pou gagn viris la. Me si ou pa pou respekte tou sa, kan ou pe al dan bann lezot plas, ou pou kapav gagn viris la. Alor la, se ankor enn fwa enn kestion ki dir bann Morisien bizin respekte le konfinnman ziska ki gouvernman finn donn sa dat de konfinnman la. Epi, biensir, pou ena bann desizion ki pou vini apre, lerla nou kontigne al dapre bann desizion la.